مرحبا بكم مع فهمني. Donc في ال série هذه باش نشوفو les notions de base تاع l'algorithme ومعاون الخدمة. Donc أي شخص minimum ال minimum يلزم يكون فاهم playlist هذه. Donc أول حاجة باش نبدوها هي l'algorithme. Donc ال démarche, comment créer un algorithme. نبدو بال syntaxe. أول حاجة نعملوها هي كلمة l'algorithme، احنا باش نخدمو programme. بعد ال nom تاع l'algorithme تاعك, puis début et fin، وبيناتها les traitements تاعنا. Donc نجمو نلقو plusieurs traitements. Chaque traitement ينجم يكون فيه plusieurs instructions. بالنسبة لل algorithme وإلا ال programme بصفة عامة يكون في الشكل هذا: عندنا entrée passé par un traitement، ومن بعد عندنا sortie. Donc ثم des opérations d'entrée اللي هما باش تستحقوا فيهم ال lire، كذلك تستحقوا فيها l'écrire، وعندنا في ال sortie نستحقوا juste l'écrire. Mais les opérations d'entrée هي lire, l'opération de sortie هي l'écrire. Donc نشوفوا un exemple. Donc l'exercice يقول: écrire un programme qui permet de calculer et afficher la surface d'un rectangle dont on lui donne la longueur et la largeur. Donc أول ما تقرأ l'exercice حاول حدد l'entrée نتاعك كما قلنا في ال graphe نتاعنا، processus نتاعنا بالطبيعة. حدد l'entrée نتاعك، la sortie، ال traitement اللي باش تعمل. Donc l'entrée نتاعنا هي شنو؟ قالك la surface, donc afficher la surface d'un rectangle dont on lui donne la longueur et la largeur. Donc l'entrée باش تكون longueur soit هي LO et largeur هي LA. Donc sortie نتاعنا هنا قالك écrire programme qui permet de calculer et afficher la surface. Donc sortie باش تكون l'affichage de surface, soit هي باش نحطوها dans un variable nommé S. Oui, le traitement, عندنا traitement تاع le calcul de surface. Comment on va calculer les surfaces? Donc avec simple multiplication de longueur et largeur. Donc كما هيك كنا حضرنا ال principe نتاع باش نخدمو بيه l'algorithme تاعنا. تو نمشو نخدمو l'algorithme. Donc algorithme nommé surface et début. في الأول باش نقولو نعطوه un message pour donner la longueur. Donc هنا بالطبيعة كي نقول donner la longueur باش نقرو la longueur تاعنا avec l'opération lire LO. Puis نفس الحكاية بالنسبة لل largeur. من بعد كملنا l'entrée باش نحضرو حنا le traitement تاعنا. قلنا باش نضربو ال largeur، longueur في largeur، باش نستوكوها dans un variable S اللي هو ال sortie نتاعنا. Puis tout simplement لهنا عملنا traitement, mais قالك calcul et affichage. انت حاليا عملت juste ال calcul, donc ناقصنا l'affichage. Donc نستعملو l'opération de sortie، نافيشو le message نتاعنا. Donc كيفاش نافيشو ال message؟ اول حاجه نكتبو donc un message fixe, la surface est, puis نعملو virgule وال variable qui contient le surface, puis نسكرو le parenthèse نتاعنا. Donc هذه ال message هذا باش يكون affiché ديما في le résultat نتاعنا. Puis ال S باش تتبدل selon l'entrée نتاعنا. كيما هيك نكونو كملنا l'algorithme تاعنا، نعملو fin. Mais يلزمنا بالطبيعة نعملو tableau déclaration d'objet تاع cet algorithme. Donc كيف ما نعرفو. Tableau فيه deux colonnes, objet U, type nature. Donc حنا شنو استعملنا؟ استعملنا LO، استعملنا LA، استعملنا S. Donc هذوما الكل ce sont des réels, ال type نتاعهم variable. طبيعة ال type نتاعهم réel mais ال nature نتاعهم variable. Donc حاليا c'est bon، كملنا cet exercice ونشوفوكم في فيديو من بعده. بالطبيعة ما تنساش تبارتاجي الفيديو باش تفيدوا منه أصحابك.